Ako pakukab ni Mama Angko. Tayo sa ba? Gawat. Ako pakukab ni Mama Angko. Yang cake. Wis sama wis. Unsay wis ni Mama? Wes ma, wes. Unsa gani lang wis? Lanang wes. Ah, sige kanta. Kanta. Sige kanta. Sige. Kita may ma-open ito. Si Mama mag-open ana. Nag-on mo man. Nag-on ka. Ana atong sakwan si Mama mag-open man yung kapader sa yahang birthday man niya, birthday. Ana may gihandang gamay. Wow. Maligo sa migdagat. Niya. Kuan magabrother. Ako pakukab ni Mama Angko. Tayo sa ba? Gawat. Ako pakukab ni Mama Angko. Yang cake. Oh, dire padaol. Sige, okba ang cake. 1, 2, 3. Ya, ready, okba. Open. Wow. Open. Wow. Seson. Oh, gani ba? Menang. Oh, menang. Liter. Oh, ada later. Oh, Gulog-kilog makay makit ang gadihan nagkilog. itog na ni ay mo ka balaga kay gitog na ni ka naligo. Karon naway mag among glow cake ani. Oh, na day surprise. Oh, lo. Na lagi suda ni, muram lagi ni kwarta. Kwarta ni? Kwarta gini yo. Oh. Na, sundong. Di mo siga ang lighter kay gauwan. Gauwan manggot. Uwan sa Oh. gilid. Dana ni siga na. Ituslok na sto nga. Napaw. Kuha mo pa ngoy. Islanting. Yan nagpurma. Yan Nagpapaana. ihigda ra naggamay. Oh. Oh, sige ma, wis. Unsay wis ni Mama? Wes ma, wes. Unsa gani lang wis? Lanang wes. Ah, sige kanta. Kanta. Sige kanta, larga. 1, 2, 3, happy birthday. Happy birthday. Tabi. Kanta sabi gamay. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Manise. Oh, wis ma. Huy pa aruma. Kanang matantang na tanan. Di ko pag ito Yay! Oh. Bakbak.